Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ moo wo moo, i too niŋ kontoŋ kendoo la, ali be daa wo daa duniyaa fannaa wo fannaa, m be ali kontoŋ na, ka bondi Europe, America aniŋ Asia. Ali niŋ ali baadimmaa le mu Pa Manneh, wo le ka kibaaroolu dii ali la, muŋ ye a loŋ ko ŋa wo le tomboŋ ka bondi duniyaa jamaani labaŋ bantabaa to. Kibaaroo muŋ ye a loŋ ko ŋa a tomboŋ, n si a fo ko ɲiŋ mu kibaaroo ti muŋ ye a loŋ ko is a concern to all of Gambia. Baawo kibaaroo kono, ŋa muŋ loŋ jee, walla ŋa muŋ kalamuta jee, wo le ɲiŋ ti ko European Union, i fele ɲiŋ ti i ye toŋo laa Gambia la. European Union ye toŋo laa Gambia la, anduŋ ɲiŋ toŋo ɲiŋ, a naata ke feŋ ne ti muŋ ye a loŋ ko a ye Gambia, a ye a balaŋ kuu jamaa la, muŋ keta a niŋ safaaroo ke a niŋ European countryyolu teema, munnu ye a loŋ ko wolu le be European Union. Ɲiŋ naata ke fo a ye kuu jamaa samba naŋ, ka a laa Gambia kaŋ fo airlines dammaa kuluntiilaa compagnieolu munnu ye a loŋ ko wolu le ka tara Gambia niŋ Europe banku jamaalu teema, i ye i la safaaroo walla i la taamoo, i ye a talaa ɲiŋ bankoo kaŋ, walla niŋ n si a fo faŋ ko i ye a buruka le partout. Moo be diyaamu kaŋ muŋ ye a loŋ ko journaliste baa le mu Gambia, a ye yitandiroo ke ko i ye toŋo laa Gambia kaŋ ne, muŋ mu European Union ti, anduŋ fanaŋ a fele ko, komiŋ saayiŋ teŋ, Hamat Bah aniŋ muŋ mu Minister of Tourism ti aniŋ presidentoo, i ka a fo muŋ ye ko Adama Barrow, i la mansakundaa, a mulunta ko saayiŋ puru ka taamoo faŋo sooneyandi i bulu ka taa European bankoolu to, a naata ke feŋ ne ti muŋ ye a loŋ ko a koleyaata baake. Tubaabu dulaa doolu munnu ye a loŋ ko wolu le laata ɲoo kaŋ ka European Union form, i loota i ye toŋo laa Gambia kaŋ. Fo safaaroo muŋ be i niŋ Gambia teema, i ye wo talaa baake, niŋ n si a fo faŋ ko i ye a buruka le. Hamat Bah la diyaamoo kono, i ye safeeroo ke le, ka ɲininkaaroo ke, muŋ ne ye a tinna ɲiŋ kuwo keta. Bari i ye muŋ fo wo le hani saayiŋ, jaabiroo maŋ soto, muŋ ye a loŋ ko a bota European Union bankoolu le kaŋ. Janniŋ m be duŋ na kacaa kono, m be ali continuer la ka a fo ali ye ko ali ye continuer ka subscribe, aniŋ fanaŋ ka n na contentsolu ke share on social media. Ɲiŋ be a sooneyandi la le puru niŋ n lafita ka informationo dii ali la, ali si a moyi noo ɲaamiŋ na tariyaa ke. Aniŋ fanaŋ ali kana ɲina ka beloo maa. I si a je niŋ ŋa video dundi walla ŋa kibaaroo dundi doroŋ, ali si ke moo foloolu ti munnu ye a loŋ ko wolu le be a soto la. N si duŋ kibaaroo kono, niŋ n pareeta n si naa ŋa a fanundi, n fanaŋ si n na analysis ke jee ɲiŋ bankoo mansakundaa, i be taama kaŋ ɲaamiŋ na aniŋ tilimbaliyaa muŋ ye a loŋ ko a be laa kaŋ Gambia diŋolu kaŋ. N si duŋ kibaaroo kono. Toŋo le fanaŋ laa Gambia kaŋ. Hey, wanda sal. Ɲiŋ loŋ na ko Gambia, European Union ye toŋo le fanaŋ laa Gambia kaŋ. Hey, wonder shall never end. Ala maa ali maakoyi Gambia. A muna ɲiŋ ne be keriŋ? La ilaha illallah. N ka a ye ko Mister Bah ye bomoolu fayi. Ali ye a je le. I ko miŋ be ŋunuŋunu kaŋ duuma, saayiŋ a fintita laŋ kenemata banta. Ali ye a je le. I ye a loŋ niŋ moolu ye a faale nuŋ, i ka a fo le oppositionolu lemu. Bari i maŋ a je, ate faŋo ye a koyindi saayiŋ. I ka a fo le sanctions, European Union ye Gambia toŋ ne. Yoo, kaatu Gambia diŋolu a ka koleyaa i bulu baake puru ka taa European Union la. Ok, ali ye a je le. A muna yaara ye Gambia toŋ ne. I ye n toŋ ne. Yoo, yaara fanduŋ. Yaara jurumi laata sabi kaŋ Gambia. Moolu ye ɲiŋ fo jaŋ ne ko i ye Gambia toŋ ne, bokor hani a maŋ soto. I fintita ko oppositionolu lemu, i be Gambia la too kuyaa kaŋ. Bari i maŋ a je Hamat Bah ye a fo saayiŋ. Hamat Bah ye a fo le ko i ko i ye Gambia toŋ ne saayiŋ. Allahu akbar. So niŋ i ye Gambia toŋ, ali a expect ko flight jamaa le fanaŋ be bo la Gambia de. That's right. Because European flight, wolu le ka naa Gambia. So niŋ i ye Gambia toŋ, France be under European Union. Yeah. Nduŋ dulaa jamaalu fanaŋ be jee le, Portugal fanaŋ be jee le. Aniŋ dulaa jamaalu. Saayiŋ atolu ye a expect Gambia, flight jumaa le be naa ntolu la bankoo kaŋ saayiŋ? Nte be atolu ɲininkaa la wo. Kaatu niŋ European Union ye ali toŋ, i ye toŋ laa ali kaŋ, saayiŋ toŋ ɲiŋ be bondi noo la ali kaŋ ɲaadii le? I ye a loŋ, ali be kalla, i ye a loŋ moolu ye ɲiŋ fo ali ye ne. Ali ye democracy miŋ Gambia diŋolu ye a londi, ali be wo le sabatindi la. Ali ko ali be bankoo samba la niŋ semboo la. So duniyaa be wo le je kaŋ, European Union be wo le je kaŋ. Ala la bankoolu kaŋ, European Union banku wo banku daa bi jee, Gambia diŋolu, puru ka duŋ wo bankoolu kaŋ be ɲiŋ tembeŋ meŋ to, dookuu koleŋ baa, kaatu wolu la toŋo le be laariŋ Gambia kaŋ. Bituŋ wo daliiloolu le ye a saabu, i la kuluntiilaalu la taa niŋ naa Gambia jaŋ, wo fanaŋ ye a talaa baake le. A si ke noo wo daliiloo le fanaŋ ye a saabu. Wo le naa biriŋ i ye i safee, i maŋ hani jaabiri ke a kuwo ɲiŋ to. I te i jaabi la. I te i jaabi la because Europeanolu ye ɲoo moyi le, i ye ɲoo respect. That's right. I ye ɲoo moyi le, i ye ɲoo respect. Wo le naa n ka a le ko, flight jamaa le be i koo dii la Gambia la de. Jamaa le be i koo dii la a la de. Niŋ a tara ɲiŋ ban ɲiŋ wo maŋ bondi ali kaŋ. Nduŋ wo ban ɲiŋ na kewo ali kaŋ, wo le mu ali la dictatoryaa ti. Hadamadiŋolu na ɲantoo, tubaaboolu ye wolu buuɲaa le. I te a fo la le de. Bari ali a loŋ ko, ali ka moolu maltreat miŋ ke, ali la tooleelu minnu ka a fo ko, UDP-nkoolu fo wolu ka i faŋ munda munda teŋ, ali ka paaraalu ke ka moolu maltreat, ka moolu lipa, wo le ye ɲiŋ sanction laa ali kaŋ. Definitely. That's right. Wala, wo koolaa fenti. Manta feeyaa faŋo. Hey, hadamadiŋolu la ɲantoo ɲilu yo. Because i ka a je le ko, hadamadiŋolu muŋ ne ka ɲilu lipa teŋ. I te a fo la le. Because i be a je la ko, ɲilu la hadamadiŋolu, i maŋ i muta moo ti. I juubee ka i lipa ɲaameŋ. N fo ko, i be kuwo doolu taamandi la le, visa kuwolu la karoo la fanaŋ. A ko visa kuwo fanaŋ. Muŋ na toŋo be moolu minnu kaŋ, saayiŋ itelu be muŋ ne taamandi noo la wo kuwo to? Niŋ i ye a je ali la tourism board ɲiŋ a burukata. Wo le ye a saabu. Fo Amadou Ba faŋo daa huwo kono jaŋ, a nene maŋ a fo jaŋ, Angleterre jeegoolu, wolu le ka naa, i la meeroolu, wolu le ka naa cagayaa la Gambia. Fo Amadou Ba la moo bondaa daa huwo kono. Ate le maŋ wo fo noo, Amadou Ba. A ko wolu ka naa cagayaa la Gambia. Fondinkeelu minnu ye a loŋ, atolu ɲanta wolu sembentuyandi la. Ite be marariŋ department o miŋ fo na. Ministry la department miŋ na tourism, miŋ marata tourism, tourism la taariŋ na. Ite fondinke jelu le ye foɲo ite la department o to, dookuwo la? Nduŋ ite Amadou Ba moo furuŋ, ite le wo bee saa. Ka kodoo bee baata tiɲaa ɲaamoo kono. Ite Amadou Ba, ite le wo bee saabu. I ye wo kacaa daamuta le, i niŋ wo bankoolu teema. Muŋ na ali be wo visa kuwo kacaa daamuta la ɲaadii le? Ŋa a miira visa, i ka duŋ plane le kono ka taa. No, this is funny. Amadou Ba, ali la miirayaa fo, nte maŋ a loŋ niŋ i ka a fo atolu ye karaŋo ke le, ali ye karaŋo ke le. Wo atolu la karaŋo niŋ ali la fahaamoo fatata baake. Fatata baake. Balafaa warata baake. Ɲiŋ mu balafaa baa le ti Gambiyanoolu. Plane, airline-olu be i koo dii kaŋ n na bankoo la. Nduŋ ɲiŋ ka jelu le dundi n na bankoo ye, niŋ airline jiita Gambia kono? I ka jelu le dundi n na? Niŋ wolu ye i koo dii n na bankoo la. Ali ka wo suuɲaaroolu minnu ke wo plane-olu kono, wolu le ɲiŋ bee saabu. Saayiŋ airline-olu buka naa bankoo kaŋ. Saayiŋ atolu niŋ jumaa le be visa kuwo kacaa la saayiŋ, nte be jee le ɲininkaa la. Bayiri ŋa a miira i ka duŋ plane-olu la i ye taa. Saayiŋ niŋ plane maŋ soto airport o to, i niŋ jumaa le be visa kuwo kacaa la? Seriously. Ŋa a miira atolu ɲanta baani kuwo miŋ be ali kaŋ, wo baanoo wo bo la ɲaamiŋ. Atolu la dictatoryaa, ali be ali koo dii la dictatoryaa le la, ali ye democracy sabatindi bankoo kaŋ. Bari i maŋ a je, ali pamitoo diita moolu la, Adama Barrow maŋ i dee noo a ka finti ka a fo duniyaa ye ko, fo atolu maŋ a loŋ ko ali ka feŋ wo feŋ fo Mandinka kaŋo la. Wallahi, niŋ tubaaboolu lafita a lamoyi la, i be a play la niŋ Jaamani jaŋ na, a be a bee fo la i ye Jaamani kaŋo la. Adama Barrow la diyaamoo wo diyaamoo, niŋ Jaamanoolu lafita a lamoyi la, i be a bee translate la Jaamanoo la, i ye a loŋ i ka muŋ ne fo. Ali si wo loŋ jee. Niŋ ali maŋ wo loŋ, n si ali ɲaamendi, bayiri ntolu la diyaamoolu kono, ali ka karaŋ wo le to. Bari ntolu mu Gambiya diŋolu le ti, n maŋ lafi tooroo ye laa n na baadiŋolu kaŋ Gambiya bankoo kaŋ. That's right. Bari atolu ka force laa Gambiya diŋolu kaŋ puru i ye toora. Atolu mansakundaa fuuriŋ baa le ti. Ali la. Puru visa kuwo si sooneeyaa noo ɲaamiŋ. Yoo, a ko nduŋ fanaŋ, i bota ɲiŋ kalama le ko, Gambiya diŋolu la ɲantoo, i be wo bee kuwolu nooma saata la le, luwaa la taaraŋ-buloolu. Almaaji. Luwaa la taaraŋ siloolu la. Almaaji. A ye a fo saayiŋ. Yaa. Daameŋ ye a loŋ ko, yaa, i si soŋ, puru Gambiya diŋolu ye taa jee, i be wo kuwolu bee nooma saata la le. Thank you. Minister Bah ye ɲiŋ lafaa jee ko, a ko i be jikiriŋ ko ɲaatonto, kuluntiilaa doolu be sotoŋ na le mennu bi naa bankoo kaŋ, meŋ bi taa la faŋ hani fo sumayaa waatoo kono, winter niŋ moolu dahandi jana. Wolu bi naa la le. Moolu dahandi, daa sunkandi, Amadou Ba. Fula sotonta, i ka a fo doo ye Czech Republic, aniŋ Poland bankoo, wolu. Muŋ na wo, hani a ye wo fo moo Czech Republic, aniŋ fo Poland. Fuwaari bankoo le ite ka wo, ye a loŋ, ali a fo Amadou Ba, a kana moolu feeyaa, a kana moolu feeyaa. Niŋ i ye wo fo moo wo moo faŋ, i be a fo la i ye ne wo nte tooɲaa ti. Czech Republic, Poland, muŋ ne be wo to? Wolu miŋ ni faŋ, Poland wolu doolu, wolu ka naa jaŋ ne faŋ, ka naa feŋ doolu ɲini jaŋ puru ka a samba i la dulaalu to. So, wolu la airline wo le mu naa Gambia, Czech Republic. Definitely. Waaye, Alhafa Amadou Ba ye moolu baa la alijanna, kuma kenseŋ fo la, waaye airline olu minnu sitoronta, i meeta Gambia, wolu be i koo dii kaŋ. Nduŋ ite ko sanctionolu be ali kaŋ, nduŋ ite ka fuwaari bankoolu le fo jaŋ. Poland mu fuwaari bankoo le. Yes. So niŋ wolu be European Union, ite ye a miira wolu be wo, ite faŋo Amadou Ba, ite maŋ kendeyaa. Ali ka ɲiŋ diyaamu fuuriŋo miŋ ke teŋ, wo le moolu ti minnu maŋ kalamuta, wolu le ka bula mbili faa la ɲiŋ kuma fuuriŋo la. Minnu ye a loŋ i sitoronta France wolu ka taa Portugal wolu, wolu minnu ye a loŋ ko i meeta jee Gambia kono. Wolu be i koo dii kaŋ Gambia. So fuwaari bankoolu minnu ye a loŋ ko wolu maŋ i faŋ noo duŋ noo faŋo la, ite ka a fo ko wolu la flight, wolu le bi naa Gambia. Wolu ɲaa be a kaŋ ka moo banku sitorondiŋolu be i koo dii kaŋ banku. Wolu si naa noo ke. Ite la fooroo le wo ti. Alamaa Ala ye a ke fanaŋ. Wo ye ke noo. Ali be ali la taarambuloolu le faliŋ na demokarasii la karoo la. Ali ye ɲaŋ dictateur-yaa bondi bankoo kaŋ. Niŋ wonta ɲiŋ baanoo, haa, a bondoo be koleyaa la ali kaŋ ne de. Ɲantoo, moolu la ɲantoo, ali be wo le dii la i la bankoo kaŋ. Ali ye dookuwo dii fondinkeelu la. Ali ye moolu muta moolu ti. Ali ye diyaamu ali la supportaalu ye, banku diŋolu respect. Atolu le be maraloo la, a maŋ ke ali mu oppositionolu le ti. Haa? Fo ali ye wo fahaamu kuwolu kono. Gambia diŋolu, m be loo la jaŋ ne, ŋa ɲiŋ ne soto bii puru ka a dii Gambianolu la. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi ali la lamoyi kuu ɲimmaa la. Ali baadiŋmaa Lamin Jawara, m bota KN Nema niŋ KN Kantoo Kunda. Bari m be siiriŋ Faraa to Busumbala. Ali abaraka baake, audiolu siyaata, ali ye hakkoo boyindi n ɲe. Bari tiloo ye diyaa, ali abaraka baake. Thank you very much for speaking up. Ko Gambia be toŋo kono. Gambia be toŋo kono. Gambia ye taroo toŋo kono. Moo jamaa ye a loŋ sanction ne. Gambia government ye muŋ step siifaalu taa jee towards it? Toŋo ka kuu jamaa le fanaŋ laa bankoo kaŋ. Mansakundaa la karoo la leŋ, aniŋ bankoo diŋolu la karoo la, aniŋ bankoo faŋo la karoo la. Mais Amadou Ba la diyaamoo kono, niŋ i ye a bee korosi, muŋ be laariŋ jee. Barrow niŋ a la mansakundaa, muŋ ye itelu dewu ɲiŋ toŋo kono, wo leŋ visa problemoo muŋ ye a loŋ ko i ye a soto. I ka lafi la taama le, i buka taama noo. Very unfortunately. And unfortunately, this is the actual fact. Muŋ ye itelu dewu kuwo ɲiŋ bee kono, wo le ɲiŋ itelu la lafoo taama la. Walla i la lafoo taamoo, i buka taama noo. Wo leŋ visa problemoo ɲiŋ ti. Bari i maŋ a loŋ ko niŋ bankoo ye i toŋ, niŋ European Union ye Gambia toŋ bii, safaaroo muŋ be i niŋ Gambia teema, wo safaaroo ɲiŋ be kuntu la le. Any aid muŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka bondi European Union bulu, ka naa Gambia kaŋ, wo fanaŋ be kuntu la le. Hani domori kendoo faŋ ye a loŋ ko domori kendoo le, a ɲanta ka bondi European Union bulu, ka naa Gambia, wo faŋo be kuntu la le. Saayiŋ ɲiŋ bee be laariŋ, wo ka taa jamaa le affect, wo ka naa bankoo le affect aniŋ bankoo diŋolu. Bari i ye a je le, that does not mean anything to them. Itelu ɲaa be looriŋ muŋ kaŋ, wo le i be taama noo la ɲaamiŋ ne, wo le ɲiŋ ti ko i ye visa difficulty muŋ laa mansakundaa la employeelu kaŋ, wo le government officials. You see how selfish our leaders are. You see how selfish, self-centered n na ɲaatonkoolu be ɲaamiŋ. I ye bankoo cika. Bankoo muŋ ye a loŋ ko a maŋ a noo a faŋo ye. Bankoo muŋ be kaaɲandiŋ ko Gambia. There is no resources muŋ ye a loŋ ko Gambia ɲanta ka depend noo a faŋo kaŋ puru ka feŋ provide a la moolu ye. Ɲiŋ ne ye a tinna inflation is getting higher by day. Ɲiŋ ne ye a tinna bankoo na daily commodity needs, i la price wolu be increase kaŋ. Fele ŋa ɲaatiliŋ, we are just few days from Ramadan. Nte niŋ ŋa miira fuwaaroo la kuwo la, n konoo kono ka faa jee la tep. M buka n faŋo miira koteke. Anduŋ moo te ɲiŋ Gambia muŋ na fuwaariyaa fatiyaata ka tambi nte Pa Manneh ti. But there are a lot of families muŋ ye a loŋ ko they are struggling for their daily living. Bari ɲiŋ mansakundaa maŋ tara i miira kaŋ how to resolve issues that they are facing. Bari i be i miira kaŋ ne, itelu si wo visa sanction talaa ɲaamiŋ na, so that they can travel to win per diems for them and their families. Ko niŋ ɲiŋ ne mu moo jawoolu ti. Ko niŋ ɲiŋ ne mu jowoolu ti. Ko niŋ ɲiŋ ne maŋ lafi bankoo la ɲaatotaa la aniŋ banku diŋolu. I ye bankoo muŋ sanction, alitelu maŋ i miira, ali be a kata la ɲaamiŋ na to resolve the issue so that benefits that Gambia can gain from the European Union, wo ye naa, wo ye laa bankoo kaŋ, walla wo ye dii bankoo la. Alitelu maŋ i miira feŋ na fo visa muŋ ye a loŋ ko a ka naa naŋ walla plane la naabaliyaa. Wo plane la naabaliyaa is in fact affecting the country likewise, n ka muŋ fanaŋ fo. Fondinkee jelu le be dookuwo ke kaŋ tourism board? Fondinkee jelu le ye dookuwo ke jee janniŋ Hamat Bah be naa la? Hamat Bah la ɲiŋ naa kono, i ye moo jelu le bayi, because our tourism industry has completely died. Moo jelu le ye i faŋ soto, moo jelu le ye i faŋ nafaa from Gambia la tourism? Moo jelu le be taama dulaa bii from, munnu ye a loŋ ko i ye siloo soto Gambia la tourism la? Moo jelu le ye musu kendoolu soto? Moo jelu le niŋ family kendoolu benta? Moo jelu le ka moolu maakoyi, anduŋ i ka a bondi ɲiŋ tourism le kono? Hamat Bah la naa tourism aniŋ bii, a ye a bee tiɲaa. A ye a bee ke tilimbaliyaa ti. A ye kuluubaliyaa jaayi jee. Hamat Bah ka diyaamu bankoo diŋolu kaŋ ɲaamiŋ na, a maŋ bankoo diŋolu muta feŋ ne ti. Hamat Bah bii, ate niŋ Ala, daanaka a niŋ Ala kaaɲanta le. Look at his way of talking to Gambians. A maŋ moo respect. Hamat Bah, moo muŋ ye a loŋ ko ite feŋ dii noo la a la, a maŋ ite muta feŋ ne ti. The only person he can deal with, wo le moo muŋ ye a loŋ ko a jikita ko a be domandiŋ soto la a buloo kono. And he is part of our officials. He made a tremendous, tremendous contribution ka ɲiŋ tourism sector ka a collapse-indi, ka a tiɲaa. Hamat Bah is one of those people. Kabiriŋ a keta Gambia la tourism minister ti fo bii, tourism maŋ a faŋ je Gambia anymore. Fondinkeelu bee foota i la dookuwo la. Moolu munnu ye a loŋ ko i ka wuli ka taa jee ka domandiŋo soto noo, wolu bee foota i la dookuwo la. A maŋ ke feŋ ti fo Hamat Bah. I ye bankoo la feŋo bee tiɲaa, i ye a suuɲaa, i ye a samba Senegal. Ŋa ɲiŋ fo jaŋ 2019. 2019, ŋa a fo jaŋ, Hamat Bah ye koridaa saŋ Dakar. Moo be Gambia muŋ ye a loŋ ko ŋa wo call le that very day specifically, ka a explain a ye ko Hamat Bah la koridaa be, a ko, have I any evidence? Anduŋ muŋ ye wo fo nte ye, nte maŋ hani ŋa wo maarii too fo wo ye. Wolu le ka Hamat Bah maakoyi nuŋ in his difficult times. This, billahi, wallahi, wa tallahi. Nte haaɲi ŋa kaŋo laa. Those are the very person that spoke to me. Hamat Bah la koridaa loo, aniŋ moolu munnu ye a loŋ ko, wo ye a fo nte ye by that time, wo ko nte ye ko ɲiŋ, a tu duŋ faŋ, commissioner munnu loota, nothing will come out of it. N maŋ sii jaŋ maa. Feŋ ne keta jee. Bari Gambia diŋolu, moolu munnu be looriŋ jee, moolu munnu be lafiriŋ Gambia la ɲaatotaa la, moolu munnu be faa ke jee, i buka wolu muta feŋ ti. They don't even want to listen to those people. Moolu munnu ye a loŋ i be naa i la kuma diimaa i be wolu fo la, walla i be kaari neŋ ne i ye. Itelu ka tara looriŋ wo dammaa le to. And we don't have that time anymore. We have a lot of families that are struggling for their daily living in the Gambia. Ali ŋa ɲaa loo wo kaŋ, ŋa a jiibee, how are we going to restructure our country? N be n na bankoo londi la kuu kaŋ ɲaamiŋ na, ŋa siloo taa muŋ ye a loŋ ko bankoo diŋo bee be i faŋ je la wo siloo kaŋ. Very unfortunately, we have some leaders like this. Very unfortunate, we have leaders like Hamat Bah. Hamat Bah muŋ ye a loŋ ko a ka bula nuŋ Daabo nooma, ka a la samatoolu konkoŋ a ye, ka a la kafutaanoolu konkoŋ a ye. Wo the same Hamat Bah le loota jaŋ a ye Daabo neŋ. That statement could have taught Gambians a lot. Niŋ a tara nation le, we are a serious nation. Hamat Bah ka muŋ ke nuŋ Daabo ye jaŋ? A loota a ye damintu. Niŋ a ye a je crowd kono a ka maa ɲaamiŋ na. Hamat Bah ye naa loo koteke on a political platform where the president was sitting, ka loo ka kuma jawu baa kataŋolu fo Daabo ye, hani ka kumoolu fo a ye muŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. Defamation of character. Ka toolu diyal, ka feŋolu create muŋ ye a loŋ ko a maŋ soto, only because they want to remain in power. N ko, niŋ n lafita bankoo dookuu la, n be paree la, n be kuu kiliŋ, n be wo le priority, wo le ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. We have to be honest to one another. You are completely right if you label me as UDP. You are completely right if you think I am defending Ousainou Darboe. But that thought does not make it right. Ko nte, whatever the case is, I will stand by Ousainou Darboe. Not whatever the case is. If he is right, I will stand by him. But niŋ a mulunta ko Hamat Bah wo, I will stand by my country. Niŋ Darboe mulunta ko Alkali Conteh wo, I will still stand by my country. In fact, they are not comparable. And any of UDP, a to duŋ faŋ supporter or sympathizer, any UDP leader, muŋ ye a loŋ ko ŋa a je siloo kaŋ, a ka taa siloo muŋ na, a maŋ tara taa kaŋ wo siloo kaŋ, ntelu lafita muŋ na, ntelu banku diŋolu. N ka Hamat Bah wolu too kumandi ɲaa, n ka Barrow wolu too kumandi ɲaa, n ka moo doo too kumandi ɲaa, I will call your name like that. Nte, I am more 99.9% on the side of the poor Gambian electorates. Because hadamadiŋ te keeriŋ muŋ ka tara 100%. But I can guarantee Gambians that I am 99.9% in the side of Gambian poor electorates. Niŋ ntelu ka diyaamu, wolu le ye a tinna. Niŋ n ka feŋ sacrifice, wolu le ye a tinna. Niŋ n ka feŋ wo feŋ ke, wolu le la kuwolu ye a tinna. Those that cannot speak, those that are not heard, those that people are not in fact listening to. Because i juutite le, i maŋ i muta feŋ ti. I ye doomandiŋo muŋ tara Gambia Tourism Board, Hamat Bah, i ye wo le cika i ye a bee tiɲaa. I ye doomandiŋo muŋ tara Gambia diŋolu ka i faŋ nafaa jee, i ye wo le cika i ye a bee tiɲaa. You have taken our youths that were employed, and then you made them jobless because of your selfishness, ite Hamat Bah. You have contributed immensely to destroy Gambia Tourist Board, ite Hamat Bah, under your leadership. You have no experience. A maŋ ke feŋ ti niŋ a maŋ ke arrogance le ti. People of your kind cannot lead any serious society, no institution. Ali ye bankoo toora, ali ye banku diŋolu toora, ali ye fuwaaroo toora. Hamat, I can tell Hamat Bah something. One of your cousin, fenkoo le mu a ti, gravier. En français, ils sont connus comme gravier. Wo le moolu ti minnu ye a loŋ ko niŋ, if you have issues with the judiciary, somebody owing you something, and then you reclaim for your property, then you go to that person, you pay money, and then those people will be responsible of seizing your property from the guy and giving you back. Moo le ye nte la kodoo suuɲaa nuŋ. So I went to court with the person, and I ended up asking me, komi ŋa taa wo yaa, then paying money, and then the person will follow up the whole situation, and then my property will be refunded back to me. Kabiriŋ n taata jee, I was talking to him, n na accent ɲiŋ. So, a naata realize ko I am more or less like a Gambian, wo le siifaa la, a ko n ɲe, n ko a ye I am a Gambian though, but I am more or less, my mom is Senegalese, my father is a Gambian. So, but my activities are basically in the Gambia. So, a naata a fo n ɲe ko, I know of one of your authorities, he is my cousin, n ko a ye jamaa? A ko n ɲe Hamat Bah. A ko n ɲe anduŋ, in fact, that is 2 years ago, something like that, 2, 3 years ago, something like that, yeah, 2, 3 years ago maximum, or 4. You know, the same thing ko n ka wo le fo. A ko, you know, a naata jee ka fenkoo le saŋ, saajio le saŋ Birikilaan. Wo mu, I am talking, muŋ be n ka diyaamoo la, wo be Kaolack le. A ko a ye fenkoo le saŋ Birikilaan, saajiolu, a ka naa wolu le waafi Gambia. And you know what happened? Hamat Bah by that time was a minister. He was a minister. A ka taa Senegal, a ka saajiolu saŋ jee, a ka i saŋ ka naa Gambia. Wo le ye a fo nte ye, ate, i ka a fo a ye maître, entre maître Ly, quelque chose comme ça. I ka a fo a ye fo maître Ly le, m maŋ a fo jamaa le. N ka sele ɲiŋ moolu la kuwo kaŋ baake le. Wo le naa niŋ i ye i la kumoolu fo n ɲe, a ka n dimi naa le, because they are taking so much advantage of the Gambian people. Bari Gambia diŋolu le be loo la. Ali ŋa bondi suuseeyaa niŋ ɲankumayaa to, ŋa ke jatoolu niŋ fenkoolu ti, soloolu ti. We go after these people. Senegal i ka muŋ ke, they are equal. Ntolu bee mu hadamadiŋolu.